It's your golden. Welcome back to the show, everyone. Solo ubukela a Golden Hour on Eswatini TV, the only show in the world where we say #KumnandzEkhaya. It is good to be home. It's a Health Tuesday today. Njengenhlala yenta ke sibuka ema topics noma sibuka things that we don't know about that we can learn about, mhlambe diseases, health conditions that we want to talk about. But today in particular, we are talking about non-communicable diseases. Sifundza ngawo ke namuhla. We have a guest, a very special guest from the Ministry of Health, igama lakhe nguVusi Shabangu, ngu-coordinator ke wema non-communicable diseases. Namhla utosifundzisa kabanti ke ngawo kuthi ayini, sidihlola kanjani, nalokuthi abangelwa yini, nalokuthi singagwema kanjani thina lokungekuthi siconnect nakekela. So join me as we have a conversation with him. Hello Vusi, unjani? Siyaphila kakhulu sisi Nomalumela. Ah, siyaphila nathi. Siyajabula ukuthi namuhla ukhona lana ehlelweni Golden Hour. Sitofundza kabanti, sitofundza kuwe ngoba nine niceceshekile ngetindzaba tetemphilo, ngisho kanjalo. So namhla sikhuluma ke ngema non communicable diseases. Mhlambe ngeSiswati nje kuthiwa yini ukuze babukele emakhaya bak understand kangcono? Ema non communicable diseases ngeSiswati tifo letingathathelwana. Letingathathelwana, hayi letingathelelwana. Yeah, tona vela kuthelelwana. Kepha nje sisebenzisa leli gama lasalijwayele nemlaleli lesisebenzisa isikhathi lesidze tikuletempilo. Tifo letingathathelwana. Okay. Yes. Ase sive kabanti ke Mr Shabangu ngale ukuthi kubangelwa yini nje, sifika kanjani ekubeni nale tifo leto. Masingabuka mhlambe ema causes mhlambe nema symptoms akhona ukuthi ngibangelwa yini ukuthi ngibe netifo letingathathelwana, nalokuthi masenginato mine nginginomalungelo jele ngibona ngani lokuthi okay senginato ke nyalo? Nomalungelo, tifo letingathathelwana dinengi kakhulu, tehlukene. Netimpawu tato ngasinye ngasinye uthola ukuthi titawuhlukana, yebo, letinye tingahambelana, tihambisana. Kepha nje kubuka emhlabeni tikhona letihamba embili leting-4. Yes, lekutifo tenhlitiyo. Kusifo sashukela. Kube nesifo lesihambisana nekuphefumula. Kungafaka ekhatsi nabo asthma khona lapho. Kube nabo umdlavuza, solo tifo leti letingathathelwana. Tehlukene futhi akhathi bomdlavuza banengi. Netifo tashukela tehlukana, sina type 1, type 2. Lokunye uthola ukuthi sekusithi bo temporal diabetes ngesikhathi makatethwele. Kuyehlukana kanjalo kanjalo. Nangala etifeni tenhlitiyo dinengi tehlukene. Kepha nje lesikubona kweveni laseSwatini sibona shukela, sifo sashukela kanye ne high igijima embili. Banengi abantu abaphila naleti leti. So ngiko sigcugcutela kakhulu sithi abahlole abantu, sibuka leti leti. Nasibuka lokubanga leti leti esikhatsini esiningi sikhandza ukuthi kungu4 kuphela nje. Umuntu waseSwatini angakhona kukugijimela athi nkwe ayolwa naleti nto letingu4 leti. Indlela lesidla ngayo. Okay, that's why. Sibeke emathubeni ekuthi sibe naletifo. Nasikhuluma ngendlela lesidla ngayo, sikhuluma ngekuthi lo muntu udla linani lelinengi lalokudla lokuniketa emandla lesithi pheceleti starch. Lokufaka ikhathi liphalishi bo rice, kwaze kwaba kunengi loko kwenza sibhakela sakho wena mudli walelo plate. Sekusho ukuthi sekunengi kakhulu. Siyakudla ke thine sifake nemahewu, incwancwa, solo starch leso. Uyasimikisa masinyane ke kuletifo letingathathelwana. Ikakhulu i-high nashukela. Nase kunashukela futhi lomnenge emtimbeni angasilo tsintsibaliswako. Vele nabo cancer utathola sebayajabula. Uhlala kulomtimba loyo sebakhela kalula. So letifo leti tiyamemana ngasinye ngasinye, kwaba nesifo sinye sanganakekelwa. Uthola kwekuthi sesitawukwakha lesinye kanjalo. Nakunashukela ungathathelwa tinyathelo. Uthola ukuthi ishukela sowakha i-high. Nakune high sekulimala tinso. Kuba lichungechunge nje laletifo leti tingaba la kuwo umtimba omunye kube netifo letinengi letingathathelwana. So sibale indlela lodla ngayo. Silandzelise kungashukumisa umtimba. Kungashukumisa umtimba ukubeka engodini, sithi shukumisa umtimba mhlambe kathathu ngeliviki. Thola li hour indlela tsite ushukumisa umtimba kathathu ngeliviki, usuku utamile kushukumisa umtimba ngaleyo ndlela. Ugwemeke lugwayi. Usebenzisa ligwayi noma ngangiphi indlela, ubhema leligwayi lelishiswako noma ke usebenzisa lemakhala noma ngileli lanyalo la gas lesithi bohabli, iyouth yethu nje ikakhulu khona. Kuhabli ke sithi nawuhleli nje ihabli hour linye kufana nekuthi udibhemile titikiti eligwayi letingasuka 100 tiye edulu. Waticetha wena kulelo hour ukhabli. So kuyingodi kakhulu. Nyalo-ke sesibona abantwana besikolwa bayabhema, basebenzisa tindlela tesimanje manje. Ukhandze ukuthi nje nayipen ayiphethe eklasini, nakayichafata ayithi wena ungithishela ubona ngathi pen, nakayichafata kube ngila khona ashisa lesidakamizwa lesilakhathi, nangwa sayifaka emlonyeni, nasayifaka emlonyeni so yabhema khona la klasini. Ungacabanga ukuthi wena uyabhema. Ngaleyo ndlela umntwana udla tidakamizwa ithobakho. Kunengi lokusetshenziswa kokulamalanga, ngiko sithi abagweme abantu bakubalekele lokusebenzisa elugwayi. Lokulandzelako kwekugcina kusebenzisa tshwala. Kusebenzisa tshwala, okay. Tikhona tindlela WHO mhlambe latibekile ukuthi nawunathela okungaka usuke ungasilo kabi kakhulu, kepha kusho ukuthi letifo ngeke takhele, tawakhela engcenye emva kwesikhathi lesithe. Thine siye sikhulume tempilo sithi ey ukalela umuntu sibeke tikali. Ema-Afrika athi nakaya ayobamba linye libhodlela lelibanzakho, atikhanze sekulandzele 11, atitele lamanye. So ngiko sidweba lo mlayini sithi gwema tshwala, nawunatha nciphisa uze uyekele. Lokho kulungisa lempilo yakho, ngoba letinto letisibangela letifo leti ngathathelwana. Mhlambe ke lokunye sekungaba phela ngilolufudo lesingeke salithini ke. Lekungasikwe ukuthi sidendile noma kube indlela lesiphila ngayo. Lokhu nje la khona lo khona lo kwabanashukela i-high mhlambe bo asthma, uthola ukuthi kulabatalwa kwintalelwane yalakhaya sewuyavela lona letifo leti tiyatholakala ngalolufudo ngoba sakhiwe ngangatinye lakhaya. So nangabe sake sabonakala embili kulabadzala sitawuse siyavela nalapha phasi esitukulwaneni. Ngalendlela leyo uthole ukuthi vele sesitholakala sesiphila nalesifo lesingathathelwana. Kepha nje nase singena lokuthi noma nginalo lelifudo lashukela, kepha nangigwema ngitshintsha indlela lengidla ngayo, ngidla tibhidvo temacembe lalihlata tiba tinengi esitsheni sami, nginciphisa starch, ngigweme tshwala, ngigweme ligwayi, ngishukumisa umtimba. Noma ngabe lelifudo likhona luyabambeleleka lesifo kwekuthi sibonakale sisukuma la mtimbeni, ngoba indlela lengiphila ngayo ingileli zinga lelifunwa tempilo ukuthi sivikele letifo leti lesikhuluma ngato. Mhlambe timbawu tingaba khona tiyehlukana kuya ngesifo ngesifo. Sisi la ku high nje, ngoba sikhuluma kakhulu nge high nashukela, tifo letigijima embili lavini laseSwatini. I-high siye sithi silent killer. Ya lesifo lesi kungenteka sikuganghade nje singakabiki kulesinye isikhathi. Labanye mhlambe batawuyiva lenhloko ngenhlanhla lembi. Africa usinakeva nje inhloko ayofuna ipain killer, ipanado, kanti inhloko ilibika lokuthi kukhona lo sekungalungi. Ngitawuthi pheceleti inhloko iheadache ialarm lesho ukuthi khona lokungalungi emtimbeni, funa ngithathe itinyathelo. Manje thina sicima le alarm, sithathe ipanado sicishe le alarm, esikhundleni ngasiyasukuma siyobuka ukuthi imbangela yini. Lo munye uthola ukuthi sonesikhathi anganathe emanti, singeke manje emtimbeni, so ushaya inhloko ugijimela ipanado. Yebo, kanti kudzinga emanti, singeka nje manje. So kumcoka lokuthi bathi ke bantu i-high kungenteka ingaliveti liphawu tside, ivele nje ikuthatha ikubeke endzaweni khanze social stroke. Kanti boshukela mhlambe ngidasibanconyana, kuyenteka ukuthi uve lokuthi womele emanti futhi unathe ungakholwa, ulambele futhi kanengi, uyalamba kufuna udle kanengi emtimbeni ngani uyehla, nekuyochitha emanti soya kanengi kuyochitha emanti. Lokho kungaba nikomba ukuthi kukhona lokungalungi ngenteka kunesifo sashukela. Lokunye kungaba ke ukuthi sekukhona uyeva lokuthi udzinelwa futhi nyalo uyathinwa ukwasebenza ilutho, ungasifaka lesimo kwekuthi vele ukhona shukela. Mhlambe nemehlo asacunzeka ndlela tsite, sekunekuhlonhlotha la eminweni nasetinyaweni ngathi uhlatshwa tinyalitsi, lokho kuyikhomba ukuthi shukela usedulo. Shukela ufuna kuhlolwa, sithathe tinyathelo tekuthi simthinzibalisa kanjani, ngoba letifo leti asitelaphi tiphele ngcono no, kepha siyathinzibalisa ukhone kuphila njengawo wonke umuntu. Uthi ubudla imithi Ube wenta letaba ukuthi ngishukumisa umtimba, ngishintshe indlela lengidla ngayo, ngigwema tshwala neligwayi. Kumcoka kakhulu lo. Awu cha, kuyevakala kakhulu, Shabangu. Mhlambe nje kuva ukuthi njengoba sikhuluma ngekuthi kumcoka kakhulu ukuthi sitinakekele, lama test lawa lekumele siwathase kutotihlolisisa la mtimbeni ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini. Sitesta kuphi nje, sikhulumele bamfu mhlambe labane access to the public health aspect of it, ukuthi thina nje lesingakhona mhlambe ku-afforda i-private, mhlambe ukuthi nginadokotela wami lokhethekile, siya ko-testa kuphi futhi ngimaphi lama test lekumele siwente? La sive singakhona kuyohlola khona, noma esende lawo ma-test, sithi siyabhobola, singaya kunoma ngakube ngimuphi umtholampilo lothudana. Kumcoka lokho. Umhlaba bogubha lisuku lakhona lithi uthi umhlaba khona impilo yakho lungelo lakho. Unelungelo umlaleli kuya emtholampilo lodudane, afike athi ngitohlola kuboshukela nabo BP. Empeleni noma ngabe utowendani, kepha i-BP sibeke embili ukuthi asesikuhlola i-BP. Simhlola umuntu lomunye angaguli, mhlawumbe angikasitsheli nalokuthunani, kufanele simhlole i-BP. Kufana neligama lakho, siyayihlola i-BP. Lokuhlola le BP sisuke sihlola letifo letingathathelwana, lokubeka ekhathi, lokufaka ekhathi sifo senhlitiyo, ukuthi nakusibona nje i-BP yakho ukuthi ishaya ngetinombolo letithe cacale, sitati ukuthi nekuthi kusuka la isuke ikahle, naseyithi ayisashayi kahle. Sikubona la nasihlola i-BP, kumqoka. Ngento lomnye sitambuta imibuto nasibuka boshukela, kunemibuto lesitayibuta, kube netinombolo letitawushaya kwekuthi nangabe solo uyakuvuma lokuthi unaso sihlobo lesinashukela emtimbeni futhi ungaka wena, awusumuntu lodla naku evikini, kukubeka emathubeni ekuthi shukela singathi unawo, bese ke siyokuhlaba, sifuna ingati ukuthi sesichecka lo shukela ukuthi unganani la emtimbeni. Konke lokho kuti nombolo, shukela ubukwe tinombolweni, i-BP sibuka tinombolo, nesindo sakho sisuke sibuka tinombolo, neminyaka wakho nasibuta ukuthi sowunganani uphile emhlabeni, sibuka inombolo, nebudze bakho nasikala bona sibuka inombolo. Ngiko ke livela siswatini like lathi kunemkhankaso lothi "Know your numbers", wonke umuntu akatati inombolo takhe, athi mhlawumbe impilo yakho lilungelo lakho. Sithi ke thine lilungelo lakho futhi kwati tinombolo tempilo yakho. Ungati phela letinombolo, phindze lilungelo lakho lekuthi uchazeleke ukuthi letinombolo tisho ukuthi nangabe lo shukela sithi uthi 6 awukadli, usho kuthini la kuwe? Ungati nje kwekuthi shukela wami bathi ungisikisi, usho kuthini lo shukela? Lilungelo lakho lokwati konke. So umlaleli siyamnxusa lokuthi akasinomayile emtholampilo ayopopola, athathe ithola letinombolo, adade akakubute lokuthi le BP yami nanithi ithi 120/80 isho ukuthini, isho ukuthi njani? Lo shukela wami nanithi uthi 7 usho ukuthini la kimi? Kumqoka, lilungelo lakhe womuntu ukuthi adi ngaleti nombolo. Know your numbers, it's your right. Definitely. Awu, siyabonga kakhulu, Shabangu. Kuba unfortunate ukuthi lesikhathi manje kubese kuba ngathi sisheshe siyahamba, but nje sesifundzile ngetifo letingathathelwana. Siyabonga kakhulu ukuba nawe Golden Hour. Siyathemba futhi ukuthi satoba nawe naletinye tikhathi sifunze kabanti ngekuthi letifo leti singadigwema kanjani nema challenges ke mhlambe lesinawo eveni, but siyathemba ukuthi akusiko kwekugcina sinawe namhla ehlelweni. Siyabonga kakhulu, Shabangu. Siyabonga kakhulu. Umlalela kuhamba tipopole letifo tiyayithinta futhi nengcondo, kufanele ukuthi sithi popole sithole nekwelulekwa natibanjwa letifo. Definitely. Siyabonga. Awu, Shabangu Mbhele. Ladies and gentlemen, that is our guest on the show today. His name is Vusi Shabangu. Usichazela kabanti ke ngetifo letingathathelwana lokuthiwa ama non-communicable diseases. Mental health is also a non-communicable disease, as I've learned. So it's very important that we learn how to take care of ourselves. It's very important that sihlala singibamfu labatestako ukuthi emtimbeni kuhamba kanjani. We hope that senifundzile ngale tifo leti, and of course we hope that ndawathatha lama test la necessary kutobona ukuthi kuhambani emtimbeni. With that being said, guys, we'll take a short ad break. When we come back, we have so much more on the show.